Sawas wahu koaros. Ngehi patehng sakaradahn wahu kaping me sansal sang wehin menseng wet. Wauneki sansal koaros. Kapingkihong ih kupwure me sansal reh emenemen kisasi, kisasi en kak ese kupwure, ehupene pahn kupwure, pwe kisasi en ese kupwure kaudok mwahu. Wauneki sapwellime keidi lapalap koaros. Wauneki kisasi unek me ehupene ansou kis. Mwohn ei kak doula de ekis patehng sahs wasahn kaweid, ngehi se kahnihmw ansou mwahu wia ei kaping ong sahs mahsen pwul, ong ei kamehlele pwe dahme sahs kapwaiada ehupene, pwe ih me pwahdi wei rehn mwahsi de ka rehn ei sahs me pwulopwul de ka seri. Sang pwukoa mwahs kei kanengamah, oh mweidohng ekei kapwaiada ei pwukoa rahn. E mine pwopwoudo, irail ekis mado, ira koaros, irail retired-la, ira koaros pein kolokol kalahngan en kupwuren sansal koaros, sang ni ara pein kak en roson momour. Ohl emen ngehi pahn mine sounpar 67. Ih mine pwoud, mine sounpar 61. De nan ira kelekelehpw pwuhk, ohl emen, soahng mehkot me e nilekihkin eh pwoud, eh pwoud en wiahiong reh, me en kak en perenkihda de kapingahkihda eh pwoud. Me unik me eh pwoud en wiahiong reh, en uhdahn mine mehkot me en complain, en dipaneki. Ehu mehseng rahn mwenge mehs, eh pwoud idekehng reh pwe dahme kermen seli eh kin konohn pilawa. Pwe I pil reh men pwe ngehi men kang ih soh. Pwe ehu ken scramble-i, ehu menlau boil-i. Pwe lih men anahne wiahda, ena ei soh wia, de wahdo reh kihdi kohdi. Pwe ngehi inekdiong ih soh wia, de keisek inekla reh lih men pwe audih pwe ih soh wia me ken boil-i. E sahs wasahn kaweid kadehdehdo reh sahsi pwe me Israel kiset wia kainene me sahsi aramas ke kalap wia. Sahsi ke wiewia ansou koaros. Ei kamehlele pwe rahn koaros. E sahsi wasahn kaweid kadehdehdo reh sahsi pwe me Israel wia. Nan irasi seiseilok nan sapwtehn, irasi complain-kihla kisakis pwe me Kauno ketikihong irasi. Kisakisen Kauno e ke wia me kakehlaka sahsi nan mouren rahn ehu, de se kak en sewese kisasi, pwe kisasi en kak en kolidi kapai ong nan mouro Me kisasi oh lel souleng, sasi dehde doadoahk. A soh, pwe sasi pein kelap complain, kelap lipahned, kelap kaun. Nan sasi wasahn kaweid, sasi kak sek, kak en sek pwapwa. Kauno Koht sek kapwaiada me Israel wia, erasi complain, erasi lipahned, erasi kauli. Sansal pwe Kauno Koht kadarehng erasi snake, snake poison, me keidi irasi, de diren irasi mehla. De dahme irasi wia, irasi pwurala reh Moses de pek sawas. Me kasalehda pwe irasi koluhkihla pwe dahme irasi wia. Irasi koluhla de pwurala reh Moses pwe Moses en wiliandi irasi de pek sawas. Pwe semerasi, semerasi Koht en kak en kihsang rehirasi snake. Dahme wiawi, Moses pek sawas reh semerasi Koht. De semerasi Koht sapeng irasi nin wiepe ieu me sek kapwuriamwei ong rehirasi me Israel ansou pwuhwa. De ngehi sek kamehlele pwe ong sek sasi ansou pwuhwa, Kauno Koht sowe kihsang rehirasi snake. Dahme e wia, e wiahiong rehirasi alepas pwe irasi en kak en pisisang keperpen poison en snake wia, irasi en kak en pisisang dahnaudek de epwal me snake wia wiahiong rehirasi. Nah e pilehiong reh Moses, pilehiong reh Moses pwe ke en wiahkihda pahren, e wiahda emen snake pahren de senekihda, senekihda kohsuh kehpas. Pwe nah emen me keikeidi en elierdahng, e inekdahng sansal, de en kak en pisisang poison en snake. Sasi en samasaman pwe audih sansalo me kapisihla irasi. A sang inerasi en inekdahng nin sansal. Me kak en kawehwehdo reh sasi pwe nahnen emen e inekdahng sansalo en koluhla, weliakapwala, en kamehlele rehn pwe pein ih sowe kak en doare pein. E anahne sawas en emen me koahiek-sang en kak en sawas. Sasi wasahn kaweid, sansal en serpent men de snake men me langada kohsuh kehpas. E mie mehkot me kasamwohng sahs. E sohte kasamwohng sahsi Nikodihmus ke doadoahk me soang, Sises ehukihong rehn Nikodihmus. Me se sansal sang reh sahsi, ata pwulopwul. Ire ieu me sawas kin pwukan, Rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 14. Nin oaralap, me pil pahn mwomwen en Moses langada serpent, snake, bronze men, pwe iei mwomwen Nein Aramas en langada pwulo. E sehse sansal sang reh, e sahsi padahk pwulopwul. Nan wasa kis me se kaweid kin. Nan iretikitik 16. Pwe ma mehmen me pwosonla ih, en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Mwomwen en mehn Israel irasi inekadahng, inekalahng kin sansal en snake bronze men. Pwe en mwomwen sahsi rahn pwihn, ma sahsi en kamehlele, pwoson, pwe Krais me Nein Aramas, ih me sapwellimen Koht, de ih me Mesaia, me en ahdo sampah, de en lokolok, pwoula, iasada. Pak sahsi kamehlele nan sahsi mohngiong, de pilehsang nan wasa, pak sahsi en kamehlele, pak sahsi en ahneki mour soutuk. Kairla. Sohn irelaud 3, iretikitik. Rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 14. Pehdohr sahsi. Eri, nin duwen Moses eh langada serpent metemen nan sapwtehno, ih duwen Nein Aramas eh uhdahn pahn langada, pwe mehmen me pwosonla ih en ahneki mour soutuk. Kalahngan en kumwail sihong. Kauno en kololehla mahseno nan mohngiong en emenemen sahsi. Kete paipen mahseno en mwerki kumwail sihong. Ahi luke sahsi, sahsi nohpene nan kapw. Se kapinga mwarohng maing Semes Koht Lapalap. Ihr me Kaun en kaun koaros, ihr me Nanmwarki en nanmwarki kan. Sehse pwurehng pwardi sang ihr sawas en rahno, de pwurehng wia kaping mwuledek. Sang ni eri koasoandiong kis, sen kak en sehse pwurehng ehukipene mahsen. Eri mahsen me wia serepeis, eri mahsen me wia es kapinga nan es mouren souleng. Se baptisang ie de peki, ren koaloalehla nan mohngiong en emenemen kis. Pahn kak en wia me doadoahk, me kak en kamarain kis, en kak en pere kis nan eh seiloak soh. Kalahngan en ih maing Sises Lapalap, I sohte nek se pene, pwarki peki me kumwail en kapai sapwellime ieros, ese Lord Jesus Christ. Kalahngan en sawas mwahu.